تيلا عجبني عجبني الحال انه الوداديين لوزون فيليسيتي دوك روح رياضيه بون هما خسروا حنا ربحنا سي كوم سا لا فيريتي زعما الدراري تقاتلوا بروميير ميتو كان ديفيسيل بون مالوروزمون داك الطرد ديال الدودي ا شانجي ان بو ليكيليبر ديال لو ماتش سي نورمال بون هذه هي الكره نتمنى شوف حنا لا دانيير فوا كنا رابحين تلا 92 مينوت حنا خاسرين il faut accepter le résultat et être fort. Sauf qu'aujourd'hui, je pense que j'espère que ça sera une réconciliation de la ville de la ville de parce que je sais que je suis là où je suis la vérité. Jumor mais ça il est le match ça va être un match difficile Soualem aujourd'hui ils ont gagné jusqu'à la dernière minute mais Zakaria il a un jeu très difficile, très discipliné, donc bon, on va faire le travail comme à Allah. Donc on a dit encore plus, en tout cas, on a aidé au Barakadi. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.